Good morning and God bless you. Marcos Ramos again with First Baptist Church of Galena Park. Buenos días, que Dios les bendiga. Marcos Ramos de nuevo con ustedes de aquí de la Iglesia Bautista de Galena Park. Today we're going to look at Ephesians chapter 1 verse 5 to 7. Vamos a ver los versículos de Efesios capítulo 1 del 5 al 7. I'll go ahead and start reading. Voy a comenzar ya a leer. Dice, Heaven predestined us unto adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will, en amor habiéndonos predestinados para ser adoptados hijos suyos por medio de Jesucristo, según el puro afecto de su voluntad, to the praise of the glory of his grace, wherein he hath made us accepted in the beloved, para alabanza de la gloria de gracia con la cual nos hizo aceptados en el amado, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his glory, en quien tenemos redención por su sangre, el perdón de pecados, según las riquezas de su gloria. There's a song, and I know that you know it pretty well. It's in our hymn books. It's a pretty old song, but I like the message. Hay un canto en nuestros himnarios ya de muchos años, este himno antiguo, pero yo sé que ustedes lo conocen. It says, What can wash away my sins? ¿Qué me puede dar perdón? Nothing but the blood of Jesus. Solo de Jesús la sangre. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Y un nuevo corazón. Solo de Jesús la sangre. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. Precioso es el raudal que limpia de todo mal. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. No hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. In the verses that we read, we have the word adopted. En los versículos que leímos tenemos la palabra que somos adoptados. And let me just tell you the definition that I found of adopted. Déjenme decirles la definición que encontré de adopción. Adoption is the process by which a person assumes the parenting responsibilities of another legal parent. Adopción, ser adoptados, adopción es el proceso por el cual una persona asume las responsabilidades de padre de otra persona, de los padres legales. Legal adoption permanently transfers all rights and responsibilities from the biological parent or parents to another. Adopción legal es cuando los derechos y responsabilidades son transferidos permanentemente a otro por los padres biológicos. Well, that's what the verse is telling us, that you haven't been adopted to become children of God through Jesus Christ. Es lo que nos dice este versículo, que nosotros hemos sido predestinados para ser adoptados por medio de Jesucristo. In other words, you used to belong to another, now you belong to God. Antes permanecías a otro, ahora le perteneces a Dios. And the other you used to belong to tell you the truth, was the devil. Y al otro a quien tú le pertenecías antes, decirte la verdad, era el diablo. And I know you don't like to hear that. Yo sé que a muchos no les gusta pensar de eso. But that's the truth. God says, if you're not with me, you're against me. Si no estás conmigo, contra mí estás. If you don't belong to him, you belong to the other. Si no le perteneces a él, le perteneces al otro. And the Bible tells us that if God doesn't discipline you, it's because you're not his child, you're a bastard. Si la Biblia nos dice que si él no te disciplina es porque no eres su hijo, sino que eres un bastardo. So you used to belong to the devil, now you belong to God. Because he adopted you in Jesus Christ. Antes le pertenecías al diablo, ahora le perteneces a Dios porque él te ha adoptado. But then also, not only is the word adopted there, but also accepted in the beloved. No solamente la palabra adoptado está ahí en ese versículo, sino también dice que somos aceptados en el amado. Who is the beloved? ¿Quién es el amado? The beloved is Jesus. El amado de Dios es Jesucristo. He paid the price. Él pagó el precio. You were valued by God and you were loved by God. And so he sent his son to die on the cross for you. Tú fuiste valorizado por Dios y fuiste amado por Dios de tal manera que él mandó a su hijo a este mundo.
so that anybody who believes in him will not perish but have everlasting life. Lo mandó al mundo para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga la vida eterna. So you were loved and accepted by the Lord himself. Tú fuiste adoptado, amado, aceptado por Jesucristo mismo. Why? ¿Por qué es que Él te recibe? ¿Por qué es que Él te acepta? Why is it that He accepts you? The verse continues to say this in that verse, verse 1, verse 5 that we read. It says, according to His good pleasure of His will. El versículo lo dice muy claramente. ¿Por qué es que te amó y te aceptó en el amado? Dice el final del versículo 5, dice, según el puro afecto de su voluntad. ¿Por qué fuiste adoptado? ¿Por qué te amó? Solo porque Él quiso. Why did He love you? Why did He accept you and adopt you? Because He just willed to do so out of His good pleasure. That's why we can say God is good. Por eso podemos decir que Dios es bueno. We can say God is good all the time. Y podemos decir que Dios es bueno todo el tiempo, todo el tiempo. He did not pay, Jesus did not pay because it cost Him. It cost Him a price. He had to pay a price. A Jesucristo le costó, tuvo que pagar un precio. He didn't pay with the blood of animals. Él no pagó con sangre de corderos. He didn't pay with silver and gold and precious stones. Él no pagó con oro, plata o piedras preciosas. He paid with the blood, his own life on the cross. Él pagó con la sangre, su propia vida en la cruz del Calvario. According to his rich graces, the riches of his grace, it says as well. También dice el versículo 7 que lo hizo con su sangre según las riquezas de su gracia. He paid to redeem you. It says in that verse, to forgive you according to the riches of his grace. It is amazing grace. Sí, es una gracia admirable. But you have to believe. Tú tienes que creer. No vas a ser salvo automáticamente. Tienes que creer. You're not going to be saved automatically. You have to believe. You have to have faith. You need faith. Tienes que tener fe. Necesitas tener fe. The Bible says that if you have faith the size of a mustard seed, la Biblia dice que si tienes fe el tamaño de un grano de mostaza. And a mustard seed is a very small seed. Y el grano de mostaza es una semilla muy pequeña. Matthew 17:20 says, if you have faith the size of a mustard seed, nothing is impossible. En Mateo 17:20 nos dice que si tienes la fe del tamaño de un grano de mostaza, entonces nada es imposible. Do you believe? ¿Crees? If you believe, all things are possible. Si crees, todo es posible. Believe for salvation, but also believe for everyday challenges that come your way. Cree para salvación, pero también cree para todos los retos de todos los días que vienen y que te enfrentan. If you have been saved, that's great. You have salvation. Your name is written up in glory. Si has sido salvo, eso es glorioso. Tu nombre está escrito allá en la gloria. Pero hermano, tenga fe en Dios para todos los días de tu vida. Have faith in God for every day of your life. Practice the presence of God. Practica la presencia de Dios. You say, how can you practice the presence of God? Well, talk to Him, walk with Him, pray to Him, read the scriptures. ¿Cómo se practica la presencia de Dios? La manera que se practica es orando a Él, tomando tiempo de caminar con Él, hablar con Él, leer las escrituras. In Psalm 1, there's a man that meditated on the Word of God day and night. Hay un hombre en el Salmo 1, un hombre que meditaba en la palabra de Dios de día y de noche. This man distanced himself from evil men. Este hombre se distanciaba de hombres pecadores. That's how you walk with God. Así es como andas con Dios. You distance yourself from sinful men. Te apartas de los hombres malos. You read the Word of God daily. Lees la palabra de Dios todos los días. You talk to Him through your prayer. One more thing. In Philippians 4:4, you are commanded, rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice.
Una cosa más, en Filipenses 4:4 se manda, se ordena que te regocijes en el Señor siempre. Otra vez os digo, dice Pablo, regocijaos. It doesn't say to rejoice sometimes, it says always. No dice que te regocijes a vez en cuando, sino que dice te regocijes siempre. In the good times and in the bad times. En los tiempos buenos, en los tiempos malos. Remember, Paul and Silas were whipped, they were beaten, they were jailed. Recuerda que Pablo y Silas fueron golpeados, encarcelados, y ahí a medianoche ellos estaban cantándole al Señor. And there in the middle of the night they were singing and praising God and praying to God. Estaban cantando y alabando al Señor y estaban contentos, no estaban tristones. They were happy, they were not sad, but they were praising God. You need to take that attitude. In the middle of the coronavirus, rejoice in the Lord always. In the middle of your struggles, rejoice in the Lord always. En medio del virus corona, regocijaos en el Señor siempre. En medio de todas tus batallas y guerras que tienes todos los días y retos, regocijaos en el Señor siempre. In the middle of your illness, rejoice in the Lord always. En medio de tu enfermedad, regocijaos en el Señor siempre. You are being disobedient if you're not rejoicing in the Lord always. Estás siendo desobediente si no te regocijas en el Señor siempre. Rejoicing in the Lord always means you're trusting Him. Regocijándote en el Señor siempre significa que estás confiando en Él. When you do, you are also given a good witness to the lost. Cuando te regocijas en el Señor siempre, también estás dando un buen testimonio a los perdidos, a la gente perdida que no tiene esperanza. You're giving a good testimony to the lost who have no hope. Let me just say this. How many prodigals are kept out of heaven by those who are unloving, so-called Christians? Deben preguntarte una pregunta. ¿Cuántos pródigos se quedan fuera del cielo por aquellos que no tienen amor, por personas que profesan ser cristianos y ponen un mal ejemplo? So, I want you to give a good witness. Quiero que des tú siempre un buen testimonio. Que rejoice that you are loved and you were valued. Regocíjate que fuiste amado y fuiste aceptado y que fuiste adoptado. Rejoice that your name is up in glory, that his blood paid it all. Regocíjate que tu nombre está en la gloria y que Él lo pagó todo. I'm going to go ahead and finish up with that little song that I told you about a while ago. Voy a terminar con ese canto que te dije hace unos momentos. Dice así. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. ¿Quién me puede dar perdón? Solo de Jesús la sangre y un nuevo corazón. Solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal. No hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Let's pray. Vamos a orar. Father, we thank you for that precious blood that Jesus gave on the cross. Gracias, Padre, por esa preciosa sangre que Jesucristo derramó en la cruz. Thank you that we were adopted to be children of God by Jesus Christ and what He did. Gracias que fuimos adoptados por Dios por medio de Jesucristo, por lo que Él hizo. Thank you for redeeming us. Jesus, thank you for paying on the cross with your blood. Gracias, Jesucristo, porque tú pagaste por nosotros en la cruz con tu sangre. Father, we pray that everyone listening will give a good witness during these days of tribulation. Señor, que cada uno que me escucha podamos dar un buen testimonio durante estos días de aflicción, de tribulación.
that we may be good Christians, que podamos ser buenos cristianos. It's in Jesus' name we pray. En el nombre de Jesucristo oramos. Amén. God bless you. Have a good day.